Lungdamna Lai Siangtho John a lian 17, a neu 11 pan 19 ciang. Tu-in nangmah kiangah kei kong paita ding a, hih leitungah ka om nawn kei ding hi. Ahi zongin amaute leitungah a om lai ding uh hi. A siangtho Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin kei nong piaksa ahi amaute zong pumkhat a suahna dingun nangma min tawh amaute na kem in. Amaute tawh ka omkhop lai-in nong piaksa mite nangma min tawh ka kem zo a, amaute ka cing zo hi. Lai Siangtho a tangtunna dingin amaute lakah kisiatna pa khat longal a dang khat beek kisia lo hi. Ahi zongin tu-in keimah in nangma kiangah kong paita ding hi. Keima lungdamna amaute sungah a kicinna dingin leitungah ka om lai-in keimah in hih thute ka gen hi. Keimah in na thu amaute ka pia khin hi. Keimah in leitung tawh ka kipawl loh bangin amaute zong leitung tawh kipawl lo uh ahih manin leitung in amaute a mudah uh hi. Amaute leitung pan na lakkhiatna dingin thu kong ngen kei hi. Ahi zongin amaute migilopa kiang pan na dalna dingin thu kong ngen hi. Keimah in leitung tawh ka kipawl loh bangin amaute zong leitung tawh kipawl lo uh hi. Amaute thuman thutak sungah na siangthosak in. Nangma thu in thuman thutak ahi hi. Nangmah in leitungah kei nong sawl mah bangin amaute leitungah ka sawl hi. Amaute zong thuman thutak sungah ki-apin a kisiansuahna dingun keimah in amaute adingin kei le kei ki-apin ka kisiansuah hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.